La tanta fila tiene que solucionarse inmediatamente ese gobierno. Si no soluciona, si no tiene capaz de trabajar, entonces levantarse, no hay apartamentos. Más que todo el alto de aquí, tenemos que levantarse. No, eso es que denuncie de una vez. Yo también estoy de acuerdo. Yo soy el Chicho Medina y yo creo que toda la culpa la tiene la policía del Alto. Escucha, no es culpa mía. Si fueron los mismos salteños los que saquearon. Ah, claro. Golpean los héroes de Sencata. Tírale unos fajos de serie B. ¿Cuál de todos? ¿El de 10, el de 20 o el de 50?